Akka ass-agi ad nebdu tasgilt-agi n wass-agi. Ameslay n wass-agi ad d-yawi ɣef tebrat imezwura-nneɣ, neɣ message de nos ancêtres, neɣ izen, tabrat. Awal ad d-yili akked gma-tneɣ Remḍan At Menṣur Waḥes di tazwara. Azul fell-ak a Dda Remḍan. Azul a gma, azul, taslama-k. Ad k-nini tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ aneɛruḍ-agi-nneɣ i wakken ad tekkiḍ di tedwilt-agi n taddart-nneɣ Point TV. Wagi d iseɣ ameqqran imi xas ulamma aṭas iseggasen, aql-ak tura azal n 83 iseggasen di leɛmer-ik, mazal ad tqeddceḍ ɣef tmaziɣt, ɣef wayen i ɣ-yeɛnan. Ayagi d ayen ara ɣ-d-imudden lǧehd ameqqran i wakken ad nexdem, ad neḍfer abrid-inek. Gma-tneɣ Remḍan At Menṣur Waḥes, i ilulen deg useggas n 1937 di Tizi Hibel, deg At Dwala. Netta d amusnaw, docteur en sciences, yelha-d s weḥric la chimie neɣ takrura s tmaziɣt. Yesselmed aṭas la chimie di tesdawit n Lezzayer. Am akken yella daɣen iqdec deg uḥric n tussna, yeɛni la recherche scientifique di Lezzayer, syin akkin ula di Fransa, di Paris, iqdec daɣen deg uḥric-agi, la science. Ad s umata kan kra n yedlisen i yura, gar-asen La chimie générale i d-yessufeɣ di la SNED deg useggas n 1974, syin akkin Exercices et problèmes de chimie i d-yeffɣen deg useggas n 68 di Fransa yakk d l'OPU di Lezzayer. Am akken yura aṭas iḍrisen d idlisen nniḍen yeɛnan tussna, la chimie d la science. Syin akkin, ur yeǧǧi ara aḥric n tmaziɣt neɣ n teqbaylit, imi aṭas n yedlisen i d-yessufeɣ, gar-asen Tiɣri, yiwen umud isefra i d-yessufeɣ deg useggas n 1996, wagi d Tiɣri, am akken daɣen i d-yessufeɣ-d isefra n at zik deg useggas n 1998, iɛawed-as-d deg useggas n 2010, yeɛni l'édition tis snat, yessufeɣ-d daɣen amawal n yinzan n teqbaylit i d-yessufeɣ l'édition Ɛeccab, iɛawed-as daɣen ar tuzrigin Zeryab. Am akken daɣen ixdem tasuqilt n Leqran ɣer teqbaylit. Syin akkin, am akka daɣen ad d-ittheggi aṭas isaragen, dɣa di l'édition Zeryab useggas 2016, yessufeɣ-d daɣen dinna timliliyin neɣ isaragen yeɛnan tamaziɣt deg uḥric-agi. Ihi am akka nettwali ayen ixdem Dda Remḍan, yeɛni d yiwen n ccɣel ameqqran, s yiseɣ d ameqqran, d ccɣel amerkanti, ama i tussna, i la science, yakk d tmaziɣt, akked teqbaylit. Ihi akken-nni a Dda Remḍan, tanemmirt ɣef wayen akka yakk i txedmeḍ. Ma yella wayen nettu, smekti-aneɣ-d. Azul fell-ak. Cekreɣ-k ɣef wayen akk ayagi i d-tenniḍ. Ur yelli wacu ad d-rnuɣ, atan tesneɛteḍ tiktabin-iw, d ayen ur d-rniɣ sennig waya. Tenniḍ-iyi-d, s lferḥ i d-usiɣ ar dagi, tajmilt i kunwi i yi-d-issawlen. Tanemmirt a Dda Remḍan. Ihi, ma tebɣiḍ asteqsi amezwaru, am akka keččini d amusnaw deg uḥric-agi, la chimie neɣ n takrura s tmaziɣt, n tussna, asteqsi, amek alammi d-tufiḍ iman-ik deg uḥric-agi n tsekla, inzan d isefra? Axaṭer nwulef leɛwayed, ma nwali Mɛemmri neɣ Firɛun, d irgazen i d-ilhan s tsekla, mačči aṭas n wid iqeddcen di tussna, di la science, i d-ilhan s yidles-agi n teqbaylit. Ur d-qqar ara mačči aṭas, llan wid ixedmen les maths daɣen, aṭas imusnawen, lameɛna nwulef nettaf-d wid ixedmen tussna di la science kan i d-lhan. Amek armi i d-tufiḍ iman-ik deg unnar-agi n tsekla n teqbaylit? Llant kra n tɣawsiwin ur yezmir ara umdan ad tent-id-yessefhem, axaṭer urant deg unyir, c'est dans les gènes, c'est dans les gènes. Ad ak-d-fkeɣ amedya, Jean Amrouche. Jean Amrouche i yellan am keččini, d aneɣmas, d un journaliste de qualité, de grande qualité. Steqsan-t yiwwas, nnan-as, tettaruḍ keččini s tefransist, tiktabin, ini-as s tidet ttaruɣ s tefransist, meɛna imeṭṭawen-iw zgan s teqbaylit. Je ne sais pleurer qu'en kabyle. La keččini, ma tili lḥaǧa daxel n wul-ik, ur tezmireḍ ara ad tt-tekkseḍ. Nekk xas sseɣraɣ takrura, tinna tessefk-ayi aɣrum, meɛna ṛṛuḥ-iw yezga icudd ar tmaziɣt, ar teqbaylit, mazal-it ar ass-a icudd ɣur-s. Kul ass, yal ass zgiɣ, abeɛda tura avec les réseaux sociaux, yal ass zgiɣ ttakeɣ-d ṛṛay-iw, ttmuquleɣ acu i iḍerrun, ttɛawaneɣ wid iḥwaǧen lemɛawna, ḥeffḍeɣ-d ar ilemẓiyen-agi iẓewren aṭas. Lḥaṣul, ala lxir ay ttwaliɣ ar zdat. Tanemmirt a Dda Remḍan, d awal s uzal-is, imi akka ma d-tiniḍ ayen d-yenna Dda Ɛemruc, ala, Jean Ɛemruc, ala s teqbaylit kan i nesken iḥulfan-nneɣ, urfan-nneɣ, imeṭṭi-nneɣ, dɣa ulamek nettu, axaṭer uqbel ad teɣreḍ la chimie, d taqbaylit i teɣriḍ deg uxxam, ittusemma truḥeḍ si teqbaylit à la chimie, tɛawdeḍ tuɣaleḍ-d armi d aẓar, ittusemma ur k-teffiɣ ara, akka. Dɣa, amek d-llant tegnatin deg i d-tjemɛeḍ isefra-agi n at zik? Imi am akka nettwali, abrid-agi tḍefreḍ, d abrid i ḍefren imezwura, Jean Ɛemruc, Ṭawes Ɛemruc, Ferɛun d Mɛemmri d wiyaḍ, yeɛni d abrid s uzal-is, imi tajmilt tameqqrant i wayen akka txedmeḍ, axaṭer tḍefreḍ abrid imezwura. Amek i d-tella tagnit deg i d-leqḍeḍ neɣ i d-tjemɛeḍ akk isefra-agi? Ad ak-d-iniɣ d lḥaǧa yessewhamen. Nekni s Leqbayel ur neẓri ara acḥal ɣlayet wayen yellan ɣur-neɣ, ama deg isefra, ama di tmucuha, ama deg inzan. Ur asen-nfaq ara, nekk asmi lliɣ d amecṭuḥ, zgiɣ tedduɣ d temɣart n jida, nettat dɣa i d-iffɣen di lewṣifa-nni d-tesneɛteḍ zgelli, zgiɣ tedduɣ, zgiɣ tedduɣ yid-s axaṭer tettruḥu tettẓuru-d iderwicen, tettruḥu ar ssadat, u deg ubrid temmal-iyi ṣṣwab. Daymen teqqar isefra, tḥekku-yi-d akk timucuha. Iwa, d ayenni yif akk ayen ɣriɣ di tesdawit. Ayen ɣriɣ ar temɣart-agi, yif akk ayen ɣriɣ di tesdawit. Yeqqim ar ass-a, ata deg wul-iw, isefra-agi n at zik, i d-iffɣen dagi, ad nemmeslay fell-asen mbeɛd, meɛna nekkini ssneɣ-ten irkul. Axaṭer kecmen deg uqerruy-iw. Ad d-iniɣ kan asefru amenzu, ad fkeɣ, ad d-iniɣ afir, le premier vers. Ad fkeɣ afir amenzu, dɣa asefru-nni akk ad d-yas akken yella. Axaṭer kecmen deg-i, kecmen deg wul-iw. Voilà. Alors, amek i faqeɣ s ugerruj-agi i nesɛa? Asmi ɣriɣ imusnawen iberraniyen, umbeɛd iqbayliyen. Amusnaw aberrani amezwaru d le général Hanotaux. Aṭas i t-issnen. Le général Hanotaux d wagi, teffɣent-d kra n tektabin-is. Le général Hanotaux yura tiktabin ɣef tmurt n Leqbayel, axaṭer netta icrek deg unekcum urumi ar tmurt Iqbayliyen, issedhec-tent Leqbayel. Yiwwas yenna-yas, je connais, ad t-id-iniɣ s teqbaylit, yenna-yas ssneɣ Iqbayliyen isefrayen ass kamel, ur d-ttɛawaden usefru, ur ḥebbsen. Sans répéter, sans arrêter. Ass kamel, wagi yessewhem-it. Dɣa, c'est en 1867, hein. C'est il y a très longtemps. Eh ben, yura yiwet n tektabt, isefra, tesɛa azal, ulamma ur d-yewwi ara isefra-agi ad ak-d-ɣreɣ mbeɛd, xaṭer netta, ihwa-yak, ur imeslay ara akked tlawin. Ttimeslay kan d irgazen. Donc, d isefra i s-d-fkan irgazen, ur d-qqareɣ ara xuṣṣen, meɛna ur swan ara am isefra n tlawin. Ad teẓreḍ isefra n tlawin, c'est des trésors, hein. Deffir wagi, deffir, isem-is, Hanoteau-agi, anwa i d-innan, anwa i d-imuqlen, i d-innan belli taqbaylit, isefra n teqbaylit sɛan lmeɛna tameqqrant, d Jean Amrouche. Jean Amrouche, atta tektabt tamenzut i d-yessufeɣ. Ẓriɣ ma l'image est lisible, twalaḍ, teffeɣ-d di Tunes. Teffeɣ-d di Tunes en 1939. 1939, hein. Qrib d tiziwin-iw, d tizya-w. Asmi tesɛiḍ 2 iseggasen di leɛmer-ik, a Dda Remḍan. Akka. Teffeɣ-d di Tunes. Alors, ma tettwaliḍ acu d-yenna, rriɣ-t dagi, rriɣ-t dagi, ad ɣreɣ kan cwiṭ seg-s, hein. Akka, oui. Yenna-yas: La poésie kabyle est un don héréditaire. Le poète voit au fond des âmes obscures, élucide ce qui les angoisse et le restitue sous la forme parfaite de poèmes. Nos chants, xaṭer isemma-yasen nos chants, hein, xaṭer tettɣenni-ten weltma-s. Akka. Nos chants sont une réussite exceptionnelle. En eux s'accomplit la fusion de la nature et de l'art. Je signalerai seulement leur merveilleuse pureté de ligne, leur souplesse et l'équilibre des proportions. C'est tout à fait vrai. Leur puissance d'évocation et pour tout dire, en pesant le mot dans toute sa force, leur charme. Azal-nsen d ameqqran. D argaz lɛali i yeẓran d acu d-iqqar. Sinna tuɣal tmedyazt ad d-teffeɣ cwiṭ cwiṭ. Win ixedmen lxedma igerrzen maḍi, d Bulifa. Bulifa, akka. Bulifa, dɣa yiwet n tektabt-agi tewwi-d isefra n Bulifa, tessufeɣ-itt-id Taseɛdit Yasin. Taseɛdit Yasin, akka. Dɣa Bulifa yemlal netta d Si Muḥ Umḥend, yemlal netta d Si Muḥ Umḥend, yefka-d isefra n Si Muḥ Umḥend n ṣṣeḥ. Alors, juste un petit détail, dagi, ɣef wayen yeɛnan Mulud, ɣef wayen yeɛnan Jean Amrouche. Taktabt-agi d-issufeɣ di Tunes, tagi i d-ttnaɛteɣ agi. Akka. J'ouvre une parenthèse pour dire, d Ṭawes i yi-fkan taktabt-agi. D Ṭawes, elle me l'a dédicacée d'ailleurs. Ma tebɣam ad twalim tira n Ṭawes meskint, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Elle me l'a dédicacée. Ah, c'est un trésor. Ouais. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ṭawes i yi-tt-id-yefkan, xaṭer tḥemmel aṭas i tmaziɣt. D agerruj, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ah oui. Asmi d-truḥ en 69. Donc, nniɣ-ak, Jean Amrouche yexdem yiwet n lḥaǧa yesɛan azal. Acu yessers dagi, une dédicace. Il a dédicacé son livre. Yessers: Aux poèmes clairs chantants, hommes et femmes de Kabylie, afin que leur nom, non, afin que, si leurs noms sont tombés dans l'oubli, leurs œuvres restent dans la mémoire des hommes. Awal-agi yesɛa lmeɛna tameqqrant. Alors, iɣaḍ-iyi lḥal aṭas, axaṭer mi d-iffeɣ la deuxième édition, ttun la dédicace-agi. Ur tt-id-rrin ara. Ur tt-id-rrin ara. Yerna yeffeɣ-d ar l'Harmattan, l'Harmattan, nekk l'Harmattan jerrbeɣ-t. Ur yettak ara azal i tektabin. Muqel amek yerra isefra à la fin de la page, la moitié de la page, elle est blanche, et cetera. Vraiment, wagi d lḥaǧa i bɣiɣ ad d-iniɣ. Wi t-id-yessufɣen wagi? Wagi i d-yessufɣen Taseɛdit Yasin. Taseɛdit Yasin, akka. Taseɛdit Yasin i d-yessufɣen. Akka. Yella daɣen yiwen n urgaz i ixedmen igerrzen, d Buɛlam Rabia. Buɛlam Rabia, akka. Ah, Buɛlam Rabia ixdem vraiment. Netta deg At Ziki. At Ziki, oui. Isemma-yas Recueil de poésie kabyle des At Ziki. Excellent. Axaṭer ixdem-it bilingue. Meɛna issufeɣ-it-id à l'Harmattan. Dɣa taktabt-nni han tettruḥ tura d iceqfan, l'Harmattan, d yir lxedma. Meɛna isefra-ines gerrzen maḍi. Yusef Nasib, Yusef Nasib issufeɣ-d les poésies mystiques kabyles. Donc, ayen ad d-kkren lexwan. Ad kkren lexwan, akka. Ad d-kkren lexwan, d tagi daɣen. U Taseɛdit Yasin tessufeɣ-d daɣen yiwet n tektabt yeɛnan tayri. Poème, tayri, tayri di tmurt n Leqbayel. Tagi, aqila d tagi, tagi. Tagi. Voilà, Lizri ou l'amour, donc, tagi daɣen tgerrez. Tagi tgerrez maḍi. Donc, mais voilà, yella daɣen Malik Wari. Malik Wari, akka. Malik, netta, il est de Kabylie, Ǧani, Ǧani Sidi Ɛic, waqila. Igerrez wayen ixdem ula d netta. Meɛna, irkul tiktabin-agi irkulli, mačči aṭas isefra i yellan, win i d-issufɣen aṭas isefra, Mɛemmri, les poèmes de Si Muḥend, à peu près 250. Mais aṭas isefra i yettruḥun, ttruḥun, ttruḥun. Ce qui fait que j'ai voulu rassembler le maximum, akken ad qqimen azekka, ur ttmettaten ara. Donc, tesneɛteḍ l'édition tamenzut. Akka, tamenzut, voilà, akka. Seg wakken jerrbeɣ l'Harmattan, asmi d-ssufɣeɣ Tiɣri, taktabt-inu, Tiɣri, teẓriḍ, qbel ad d-ssufɣeɣ isefra-agi n at zik, atan winna. Tiɣri. Eh ben, d nekkni i ixedmen, tameṭṭut-iw akked nekk, i ixedmen la composition du livre, akken ad d-teffeɣ mliḥ, akken ad d-teffeɣ, twalaḍ akken ad d-teffeɣ, ad d-yeffeɣ igerrez. Xaṭer l'Harmattan, netta, ur yettak ara azal i tektabin. Yerna d kečč ara ixellṣen l'impression. Armi yenna-k, il a fait un tirage de 300 exemplaires, yenna-k ad yi-taɣeḍ 30 exemplaires, 10%. Donc, nekk i ixellṣen l'impression, nekk i ixellṣen l'impression du livre. Donc, nniɣ-as ihi sya d asawen, ad t-id-ssufɣeɣ s yidrimen-iw. Xas xesreɣ, xas xesreɣ, ad xedmeɣ lḥaǧa igerrzen. Semḥ-iyi kan a Dda Remḍan. I wagi d kečč i t-id-yessufɣen à compte d'auteur? À compte d'auteur, ṣaḥ, akka. À compte d'auteur, sya d asawen à compte d'auteur. Alors, tameṭṭut-iw tefka-as azal meqqer i wagi, ad tafeḍ en filigrane, deffir mkul, s tifinaɣ akked chaque page est en filigrane, un texte qui rappelle la Kabylie. Tameṭṭut-iw i t-ixedmen. Tɛawen-iyi aṭas tmeṭṭut-iw, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant. Donc, j'ai voulu faire vraiment quelque chose de qualité. Rniɣ-d lḥaǧa, rniɣ-d lḥaǧa nniḍen, imi ad nettmeslay ɣef laṣel, rriɣ-as tifinaɣ. Tifinaɣ, akka, voilà. Rriɣ-as tifinaɣ, ma tzemreḍ ad yi-d-tesneɛteḍ akka. Sneɛt-d akka, yiwet la page ad d-walin medden. Voilà, xaṭer bɣiɣ ad qqaren, lemmer, swexxer-it, neɣ swexxer-it cwiṭ. Rnu cwiṭ, voilà. Lemmer ad tqarneḍ tira n tifinaɣ, lǧiha yeffus. Di page-agi tesneɛteḍ keččini. Ma tesneɛteḍ ɣer page, ulac aɣilif. Ad tqarneḍ, ttwaliɣ dagi, ttwaliɣ l'image. Ad tqarneḍ tira tifinaɣ yakk tira talatinit, ay lferq gar-asen meqqer. Meqqer, aṭas. Ah, lferq gar-asen meqqer. Tira tifinaɣ, on dirait un tapis. Akka. Tezyen aṭas. Tezyen mačči cwiṭ. Bɣiɣ ad d-iniɣ dagi belli nekni, agerruj-agi if nella, ur nfaq ara fell-as. Tira-nneɣ, tira tifinaɣ, nettat d agerruj. Axaṭer timura am Marikan, am Fransa, am Lalman, wwin-d isekkilen, mačči deg yiman-nsen. Wwin-ten-id seg wanda nniḍen. Même Aɛraben, tira n Waɛraben, wwin-tt-id seg wanda nniḍen. Wamma nekkni, lejdud-nneɣ ufan-d tira. Imi teqqaren, llan wid yeqqaren tifin-nneɣ, notre découverte. Tifin-nneɣ. Tifin-nneɣ, notre découverte. Ihi tifinaɣ tesɛa azal aṭas. Lɣaci n wak qqaren, wi tifinaɣ ur tt-nessin ara, ur telḥa ara mliḥ, et cetera. Tura, avec les moyens qu'on a, il n'y a aucun problème. Ad tɛeddiḍ si ta ɣer ta, si ta ɣer ta. Segmi nekkini tesseqdaceḍ i snat. Nekk qqareɣ-asen i lɣaci, sseqdacet i snat. Axaṭer talatinit tesqerb-aɣ-d ar tmura-agi i ɣ-d-izzin. Tifinaɣ d laṣel-nneɣ. Ad nzux yis. Zemreɣ ad iniɣ i Umarikani, ifeɣ-k nekkini. Ifeɣ-k nekkini, nesɛa, nekk snulfan, lejdud-iw snulfan tira. Lejdud-ik ur snulfan ara tira. Voilà un exemple, entre autres, qui mérite d'être médité. Dɣa tira-agi tifinaɣ a Dda Remḍan, ad tt-naf abeɛda s Imucaɣ, s Itergiyen, ar ass-agi d nitni mazal jemɛen-tt deg Imaziɣen, akka? Mazal-itt d tamuddirt. Sseqdacen Itergiyen, akka. Mazal, elle est toujours vivante. C'était toujours vivante. Donc, isefra-agi n zik, wallah ma cfiɣ d tirage i xedmeɣ, mais ceggɛeɣ 400 exemplaires i yiwen iznuzun tiktabin di Lezzayer. Ça fait acḥal, 10 iseggasen aya. Ur ẓriɣ ara ma izzenz-it, ur t-izzenz ara. Mais en tout cas, ma joie, c'est que ils sont arrivés à l'Algérie. Atan wwḍent-d ula Marikan a Dda Remḍan. Akka. Ad nḥemmed Rebbi, ad nḥemmed, ad necker Rebbi. Dɣa a Dda Remḍan, tenniḍ-d tjemɛeḍ-d azal n 430 isefra. Di deuxième édition. Tis snat. Ih, ma yella, ma ulac uɣilif, ad ɣ-d-tiniḍ amek i d-yella ulqaḍ-agi isefra. Ma yella d keččini i ten-id-iwwin ar temɣart n jida-k, ad fell-as yeɛfu Rebbi, neɣ yella wi tceggɛeḍ, axaṭer nit d ccɣel meqqren, abeɛda keččini imiren telliḍ tesɣarayeḍ di tesdawit n Lezzayer, ma truḥeḍ si Lezzayer ama d At Dwala, amek i d-tufiḍ lweqt, amek i txedmeḍ, akken ad ten-id-tjemɛeḍ di lawan-nni? Akken i k-d-nniɣ zgelli, kecmen-iyi deg uqerru isefra-agi, kecmen-iyi deg uqerru mi lliɣ d acawrar. Quand j'étais ado. Quand j'étais adolescent. Ihi, tessehel-iyi aṭas, yerna yemma, yelli-s n jida, xaṭer jida, c'est ma mère, ma grand-mère maternelle. Yemma, kif kif am jida, ur teɣri ara, meɛna c'est une bibliothèque vivante. D tamkarḍit tamuddirt. Ihi, kul tikkelt ideg ruḥeɣ ɣer yemma, ad yi-d-tini asefru, ad t-aruɣ. Kul tikkelt, ad t-aruɣ, ad t-aruɣ, ad t-aruɣ. Ad teẓreḍ amek di twacult-iw tleḥḥu akka tmedyazt aṭas, imi yiwet seg yessi isem-is Malika, tecna isefra-agi n at zik, llan ugad i ten-id-yesɛeddayen di Facebook neɣ di isem-is, di YouTube. Neɣ di YouTube, voilà. Dɣa akka sya taggara ad nsel i yiwen ucewwiq sɣur Malika Uḥas, dɣa nsellem fell-as aṭas, yiwen n leqdic zeddigen, yeɛnan tamedyazt. Tura, a Dda Remḍan, ma tzemreḍ, ahat ad ɣ-d-teɣreḍ yiwen neɣ sin isefra-agi, imi tenniḍ tecfiḍ fell-asen, ur cukkeɣ ara ad ten-id-teɣreḍ, ad ten-id-tiniḍ d timenna, imi ad ten-id-iniɣ akka, ad ten-id deg uqerruy-ik, ma yella usefru, yeɛni, ahat i k-iḥuzan aṭas nnig wiyaḍ, tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, dɣa ad nemmeslay fell-as cwiya, akka amek i yettwaxdem usefru-agi, abeɛda imi awal yettawi-d ɣef yizen, yeɛni tabrat, message n lejdud, ad neɛreḍ ad d-nessekfel d acu yellan daxel usefru-agi, yiwen neɣ sin, win i k-yehwan, axaṭer imi tecfiḍ fell-asen, fiḥel ma teɣriḍ-ten-id deg uqerru-k. Bɣiɣ kan ad k-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Taktabt-agi, dagi, ɛerḍeɣ ad tt-zzenzeɣ dagi, ma xedmeɣ des conférences, xedmeɣ des conférences dagi, xaṭer sseɣrayeɣ taqbaylit dagi di Fransa. Ma xedmeɣ une conférence, Ttɛerḍeɣ ad zzenzeɣ, meɛna lɣaci qqaren-iyi-d, awa, awa, imir ad tt-id-ternuḍ ɣer tefransist. Seg wakken qqaren-iyi-d akka, uɣaleɣ nniɣ-as, allez, la deuxième édition, ad tt-id-rreɣ ɣer tefransist. Meɛna tiririt ɣer tefransist, asuqel, la traduction. Asuqel, akka. Asuqel ɣer tefransist, asuqel usefru, ilaq ad yili d asefru. Donc, il fallait faire de la poésie en français. Donc, j'ai fait un travail de poésie en français. Yerna mačči d ayen isehlen, axaṭer llan kra imeslayen i d-yas s teqbaylit, kra n yinzan neɣ les expressions, amek ara t-id-terreḍ ɣer trumit, d ayen nniḍen, mačči d ccɣel isehlen. Mačči d ccɣel isehlen. Ihi, dagi rebɛa yeḥricen i yellan, aḥric amenzu, semmaɣ-as tilufa, axaṭer ɣur-neɣ nekkni s Leqbayel, ad ceɛleɣ llamba. Akka. Ɣur-neɣ tilufa, lḥif, d ayen i nessen si zik. Ihi ad ak-d-ɣreɣ, donc, isefra, yiwen neɣ sin isefra n tilufa, neɣ kter, akken i wen-yehwa. Ṭuqqet tlufa. Ayen yessewhamen kan, qbel ad t-id-ɣreɣ. Tesɛeddaḍ les pages, ma tesɛeddaḍ la page akken igerrez. Akka, yelha akka, la page-agi? Mačči, non, la suivante. La suivante, la page suivante. Akka, oui. Akka. Ṣubb cwiṭ. Ṣubb cwiṭ. Sali le texte. Rnu cwiṭ, rnu, rnu. Rnu, rnu, rnu. Rnu, voilà, c'est bon. C'est bon. Voilà, donc, voilà, voilà, voilà. Ay ul d aɣrib ay telliḍ, di tmura medden ad k-ḥeqren. Mi temmteḍ deg wass n lɛid, ad ɣunfun medden ad k-ɣafren. Ay ul iččan ckendid, ṣber imi d nnǧum ferɣen. Twalaḍ la richesse du vocabulaire, c'est condensé. Mkul awal iwezzen. C'est extraordinaire, hein. Alors, la traduction est juste en face. Lmehdi, ad t-id-iṣubb cwiya usefru-nni, Lmehdi, iṣubb-it-id cwiya, axaṭer tuliḍ. Ṣubb-d cwiya, ṣubb-d cwiya. Akka, eǧǧ-it akkagi. Akka. Ay ul d aɣrib ay telliḍ, akka. Ay ul d aɣrib ay telliḍ, timura medden ad k-ḥeqren. Twalaḍ la richesse, comme c'est extraordinaire. Alors, en français, ô cœur, te voilà exilé. À l'étranger, tu seras méprisé. Le jour de l'Aïd arrivé, les gens répugnéront à te complimenter. Ô cœur qui a avalé la centaurée, endure du sort la vacuité. Tu vois, tu fais un effort pour faire de la poésie en français, mais ça ne vaut pas la, ça ne vaut pas. Mačči am akken ma t-id-tiniḍ s teqbaylit, ha? Ah ouais. Akka. Aṭas gar-asen. Yerna awal-agi, a Dda Remḍan, ay ul d aɣrib ay telliḍ, yeɛni mazal-aɣ nettidir deg-s ass-agi. Aql-aɣ d iɣriben i nella. Twalaḍ acḥal iseggasen i iɛeddan fell-as? Mazal-aɣ deg-s asefru-agi. Mazal-aɣ deg-s. Mazal-aɣ deg-s. Di tmura medden ad k-ḥeqren. Tidet. Akken i k-yehwa tili di tmurt n medden, ameɛna ad k-ḥeqren. Ur k-ttaken ara lqima-inek. Srid kan cwiṭ ad nɣer win t-id-itebɛen, ad wen-d-fkeɣ. Voilà, voilà. Wagi, rebɛa ifyar kan i yesɛa, il y a seulement quatre vers, hein. Parce que la majorité des poèmes, c'est soit neuf vers, c'est ce qu'on appelle des neuvains, soit six vers, des sizains. Mais tikwal akka, ttilin kan rebɛa, yettenqas akka, il y a un couplet en moins. Wagi, semḥet-d i wagi. Awes a Rebbi zzher nxuṣ, lxir nxeddem messus. Xas ad neṭṭef izem s ufus, ad as-inin d axellus. C'est extraordinaire parce que tout est rime, tout est rythmé. Akka, akka. Iruḥ yiwen lmizan. Yerna dagi, imir ad ak-n-sneɛteɣ acu i d-iffɣen di tektabt-agi. Wagi, xaṭer je l'ai corrigé. Kečč wagi d internet i tufiḍ, tufiḍ di internet. Wagi tceggɛeḍ, internet. Tufiḍ di internet. Xaṭer di tektabt, asmi t-merkeɣ, aws-agi ur t-ssineɣ ara, awal-agi, aws. Aws-agi ur t-ssineɣ ara. Mi selleɣ-as i temɣarin di zik. Qqarent aws a Rebbi, aws a Rebbi, Ur s-rebbi, mais je savais pas ce que ça voulait dire. Alors, nniɣ-as, amek ad d-rreɣ awes-agi? Alors, di tektabt-agi, rriɣ awsaɛ, awsaɛ Rebbi. Meḥsub Rebbi yewseɛ. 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 Mais c'est pas du tout ça. Mačči d lmeɛna-agi. C'est pas du tout ça. Asmi qelbeɣ mliḥ, ufiɣ awes-agi d taqbaylit n zik. D taqbaylit n zik, qui veut dire ɛawen, ɛawen Rebbi, aide. Ɛiwen. Alors, mazal-it deg wayen umi neqqar tawsa. Quand un mariage, quand on apporte des cadeaux, tawsa. Neqqar tawsa. Meḥsub une aide au marié, tawsa. Donc, aws, ça veut dire aider. Donc, c'est un mot qu'on retrouve grâce aux poèmes anciens. Voilà, amek isefra n zik ssekfalen-d awalen n zik. Iqdimen. Awalen yesɛan lmeɛna. Dɣa aẓar n wawal-agi, wes, le verbe wes, tawsa. Non, aws, aws, aws. Ya, ad tafeḍ s tidet d agerruj, s usefru-agi, ad tjemɛeḍ imeslayen i iruḥen acḥal ayagi. Yerna d aẓidan. Ma ad d-tiniḍ ɛiwen a Rebbi, mačči kif kif. Mačči kif kif. Mačči kif kif. Aws a Rebbi, c'est beau, très très beau. Voilà, donc, Axennus, axennus. Axennus, c'est un marcassin, d mmi-s n yilef. Mmi-s n yilef. Aṭas ur t-nessin ara daɣen, awal. Aṭas ur t-nessin ara. Iruḥ-aneɣ wawal-agi daɣen, axennus. Iruḥ, qqaren-d ad d-tiniḍ ilef, neɣ ad d-tiniḍ aḥelluf, lameɛna axennus-agi, lukan testeqsiḍ ass-agi Leqbayel, acḥal i t-issnen? Ahat yiwen neɣ sin, drus maḍi. Il y a, mazal amyag ixnunes, ixnunes, ça veut dire akka, s tidet, axnunes, axnunes. Tanemmirt. On peut passer à la page suivante. Oui, oui, oui. Ruḥ. La 28, hein? 28. Voilà, akkagi. Rnu, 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 rnu. Nṣubb-aɣ. Nṣubb-aɣ. Rnu la page suivante, hein. Ad d-xtireɣ kan wigad wezzilen. Wigi ɣezzifit, gerrez-it maḍi, hein. Gerrez-it akk. Rnu cwiṭ, rnu cwiṭ, voilà, c'est bon. Voilà. Wagi meẓẓi, ad d-isnɛet lḥif n tlawin. Nniɣ-as a tizyiwin-iw, iyyamt ad nṣubb ɣer tala. Kul yiwet ad tmuqel zzher-is, ad tnadi anida yella. Ma d nekk ufiɣ deg umruj, ufiɣ rriḥ n lmina. Wala bɣiɣ ad d-iniɣ belli tilawin, aṭas isefra i d-ǧǧant akken ad d-inint acu jerrbent iɛeddan fell-asent. Voilà, on peut passer au suivant, si vous voulez. Tanemmirt. Ah oui, oui, rnu-d wayeḍ, oui. Aql-iyi, wagi. Nezmer ad nɣer wagi, mais oui, oui, ad nɣer wagi. Aql-iyi deg yir ḥala, a Rebbi ad thuzem ssnasel. Ay at udrar n At Yeɛla, uḍneɣ aṭṭan ɣer daxel, la ttrejrijeɣ am bu tawla, yuser-iyi lḥubb lmexlal. Là, c'est vraiment une déclaration d'amour extraordinaire. Akka, akka, akka. Ya, tayri daɣen i tilawin cewqent fell-as, ssefrant fell-as. Voilà, exactement. I bɣiɣ ad d-iniɣ dagi belli At Yeɛla beɛden aṭas sɣur-neɣ, nekkni d At Ɛisi. At Yeɛla, c'est la Kabylie, c'est la basse Kabylie, nekkni c'est la haute Kabylie. Nezga nessawal i leɛrac nniḍen, tella tegmat gar-aneɣ, d ayen yessewhamen. D ayen yessewhamen. Seg At Ɛisi ad tessiwleḍ i At Yeɛla, yebɛed lḥal yerna. Yebɛed lḥal aṭas. Dɣa a Dda Remḍan, ma nwala, yeɛni, tabrat neɣ izen, le message isefra-agi d-neɣra, s tmuɣli n wass-agi, d acu nezmer ad d-nekkes seg-sen? D acu nezmer, yeɛni, tamment i nezmer ad d-nekkes si tɣurast-agi, isefra-agi, ɣef leḥsab-inek? Acu ad ak-iniɣ? Teẓriḍ, lɣaci ur ɛdilen ara, lɣaci ur ɛdilen ara. Yiwwas yiwen urgaz iruḥ ɣer Ccix Muḥend Ulḥusin, yenna-yas: "A Ccix Muḥend, lɣaci-agi d-ittasen ɣur-k, acu bɣan kan, bɣan kan ad ččen." D lmakla, imi xaṭer mi ẓeyyaren Ccix Muḥend Ulḥusin, daymen ttafen-d lmakla ɣer Ccix Muḥend Ulḥusin. Yenna-yas: Yenna-yas, a mmi, yenna-yas, wi bɣan ṣṣwab lmal, wi bɣan lqewt la nettnawal. Meḥsub, ṣṣwab yeččur deg wawalen. Et puis twala awal-agi n Ccix Muḥend U Lḥusin, c'est lui-même un poème. Akka, akka. Wi bɣan ṣṣwab la nemmal. Hein? Qui veut la sagesse, on la communique. Wi bɣan ṣṣwab la nemmal, wi bɣan lqewt la nettnawal. Qui veut la nourriture, on prépare. Awal-is. Dɣa deg wawal-ik ad d-rnuɣ, am akken s-yenna Ccix Muḥend, yenna-yas, d ayen akken tnudaḍ ara tafeḍ. Akka. D ayen akken tnudaḍ, wagi d Ccix Muḥend deg wawal-ik, d ayen akken tnudaḍ ara tafeḍ. Ihi, ad nettwali, am akka d-nniɣ, d lḥif i iɛeddan, mi d-nniɣ, amek lḥif n tlawin, lɣerba, yettusemma d iḥulfan, am akken daɣen d isuɣan, d asmekti daɣen, axaṭer ma ad t-id-teɣreḍ, akken ur ntettu ara ayen iɛeddan fell-aneɣ, akka. Tidet, tidet. Akken ad s-necfu. Yernu ur neɛdil ara yakk, yella win iḥussen aya, win iḥussen nniḍen. Meɛna ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ, pas rester insensible. Ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ ma asen-tesleḍ, ur tezmireḍ ara. Akka. Yerna ma twaliḍ, yeɛni, deg isefra n teqbaylit, am akka, ṭṭaq n isefra, am akka d-tenniḍ d tilufa, mačči d yiwet. Akken s-qqaren, d tilufa tizuranin. Yeɛni, di tlufa-nni i d-tteffɣen isefra. Axaṭer ma yella yiwen yefreḥ, ulac acu t-yuɣen, ahat ur yessefru ara. Ma yella tlufa. Ad nɛeddi, lweqt yettazzal. Tebɣiḍ ad nɛeddi ar aḥric wis sin. Aḥric-agi umi semmaɣ tikta u tiktiwin, c'est les méditations, c'est les pensées. Ah, ṣaḥit. Akka. Tusa. Akka? Ah, ṣubb-d cwiṭ. Akka, ad rnuɣ. Rnu, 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 ṣubb-d, ad ɣreɣ kan wagi akked win ara t-id-itebɛen. Akka. Ay at waḍu. Ay at waḍu d aḥlawan, d aẓidan deg ma n tamment. At lmakla d iẓuran, ur sɛin tabenɛammet, aɛdaw-nsen d cciṭan, sewwqen ɣer Ṛebbi s tidet. Twalam, quelle richesse extraordinaire. Ad rnuɣ wis sin ihi d-itebɛen. Ad ak-ḥkuɣ a lfahem, aseɛdi ma ad yeṭṭef imi-s. Laṣel n baba d ameqqran, di leɛrac mechur yisem-is, a win zeddigen am aman, ɣer Ṛebbi welhu ur yumis. Voilà les messages qui viennent de là. Tebɣiḍ ma d-rreɣ tafransist, c'est très long. Tafransist bac akken ad d-rreɣ, bac akken ad d-rreɣ tikti i yellan di teqbaylit, ad tt-id-rreɣ s tefransist, ɣezzif aṭas. Nezmer tura ad nruḥ s aḥric wis i d-yernan, umi semmaɣ anujju, les invocations. Akka. Axaṭer lejdud-nneɣ ttamnen s Ṛebbi d Nnbi d lawliya. Aṭas n lawliya, iɛessasen, aṭas i yellan. Dɣa ad wen-d-sɛeddiɣ kra isefra yeɛnan iɛessasen di tmurt-nneɣ. Muqel à la page 107. 106, 107. Oh, d'accord, yeah. 106, hein? 106, le dernier poème, sinon on a dit la page 107. 106. Yeah, ouais, ok, d'accord. Ad tafeḍ nṭalab sslaḥ, meɛna neqqar-asen ad ḍelben Ṛebbi. Wagi. Muqel aneggaru-nni, d winna. Ḍelbeɣ-ken di ddeɛwa lxir, akken tellam d ṣṣellaḥ. Ddersa. Aɣ-d-igren s annar. Ddersa aɣ-d-igren s annar. Ṭelqet-as yad i lesraḥ, ara yeqḍun d nniya, am ass-a d bu ṣṣlaḥ. Rnu la page suivante, ça se continue comme ça. Ɣef sslaḥ. Aql-i. Suivant. Aql-i deg uxxam weḥd-i. Ah, d'accord, yerbeḥ. Aql-i deg uxxam weḥd-i, wi iɛussen d axellaq. Nedheɣ ɣer lqedra n Ṛebbi, aḥnin lqelb aleqqaq, ay at yiɣil ɛisi, ad nubem fell-i, yis-wen i ndehhu ixaq. Twalam amek daymen neṭṭalab i ssaddat neɣ i leɛrac, ssaddat n leɛrac-nneɣ ara ɣ-ɛawnen. Tin i d-itebɛen, le suivant. Voilà. Ad twalim dagi, nruḥ ar Ibuḥriyen, nruḥ s Micli, Ccix Aɛrab Uyeḥya. A wi ddan yid-m a tafukt, ar At Bumeɛd ufella. Ad d-iẓur Ibeḥriyen, Ccix Aɛrab Uyeḥya, taddart ad s-d-yaɣ afus, lembat ɣer Ccix Ɛebdella. Là, si vous voulez surtout mettre en évidence l'amitié, la solidarité, la confiance entre les tribus kabyles, hein. Ccix Aɛrab Uyeḥya, c'est Micli, hein. Seg At Ɛisin, neffeɣ s At Yeḥya. Akka. Akka. Alors, aḥric aneggaru, semmaɣ-as Tameddurt, poème divers. Alors, deg-s llan Remḍan, ur sɛan ara yakk tuddar. Nekkni di Remḍan, ttnaṣfa n yiḍ, tthellilen, ttcennun akken ad d-ssakun lɣaci, akken ad seḥḥren. Deffir ihellalen n Remḍan, llant tbuɣarin. Tibuɣarin-agi, di mkul dderz neɣ di kul lficṭa, ttilint tbuɣarin. Tibuɣarin-agi, nezmer ad nsel i Malika tecna-tent-id. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ awal, illa leqḍ uzemmur, akken teẓram, Ṭawes Ɛemruc tɣenna-t akken iwata. Illa Saɛid Ulɛmara, tɣenna-t Ṭawes Ɛemruc, u tɣenna-t yelli Malika ula d nettat, igerrez maḍi. Bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ awal ɣef uzuzen, azuzen, une berceuse. Akka. Ad awen-d-iniɣ ɣef uzuzen, awalen-agi uzuzen, il y a de l'invention dedans. Asedhu, les louanges du bébé, asedhu. Alors, semḥet-d amek i s-teqqar. Ttahu, ttahu lemni, mi d argaz i ttini. Yewwi ubrid ɣer lɛali, s uḥzik ad ɣer-s yali. Acu ara teččeḍ a memmi? D tament akked wudi, d tinna-iten igeldan, igeldan n Ɛmer Selṭan, a memmi d kečč i yelhan, ṣṣifat yugi ibezgan, yewwi waɛrab tatergan, ad as-d-ixtir ayen yelhan. Dagi, le mot tini, pour dire ad tmer. Akka. Tini, ha, yella dagi. Aha, tili. Axaṭer tura, d lmut ɣur-neɣ s leqbayel, ur qqaren ara tini, tmer. Akka, akka. Ha, dagi yeffeɣ-d. Yiwen n wawal. Tura ad d-rnuɣ aussi yiwen n wawal. Anta tawlaft? Ruḥ à la page 159. Asebter, asebter. Nekk umi qqareɣ les pages. Asebter. Asebter. Umi qqaren ansayen, les traditions. Alors, les traditions, ça, c'est vraiment, ça donne vraiment à réfléchir, axaṭer twalam dagi d Irumyen, sɛan wigad umi qqaren, imrabḍen Irumyen umi qqaren les exorcistes. Ma yili cukken belli deg yiwen n wexxam ikcem cciṭan, ma kecmen leǧnun, ad d-awin un exorciste. Akken ad yessufeɣ cciṭan. Ma teẓreḍ dagi ɣur-neɣ, kmi ɣur-neɣ nxeddem-it, nxeddem-it, incroyable comment on le fait. Muqel, 159, tuǧǧa n zik, voilà, c'est bien. Tuǧǧa n zik. Tuǧǧa n zik, nezmer ad nebdu, ad nebdu, Tunnḍa lmelḥ. Ad nebdu juste un peu avant. Avant, ok. Ṣubb-d cwiṭ, ṣubb-d cwiṭ l'image. Rnu, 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 voilà. Akka. Ad tebdu akka, ad as-tini, sali cwiṭ, sali kan cwiṭ, akken ad d-yeffeɣ complètement. Ixuṣ, voilà, c'est bon. Voilà. Di tuttla, di tuttla, à la moyennement. Di tuttla, di tuttla, ad as-tini, terreẓ tiṭ n cciṭan, terreẓ tiṭ umeɛyan, umeɛyan n tmeɛyanin, tout ça, c'est des vocabulaires inventés. Ameɛyan ad t-yeɛmu Rebbi, cciṭan ad t-yexzu Rebbi, mmi ad t-iḥader Rebbi. Annect-a deg wass, ma d yiwen d aterras. Annect-a n tarniwin, aǧuǧǧeg tisemɣurin, tizwiyin timelliwin, ad ak-tafeḍ tiziwin. C'est vraiment la richesse du vocabulaire. Ccbaḥa n wawal. Tuǧǧya n zik. Alors, les rites de guérison, c'est très important. C'est là qu'il y a justement Tuǧǧya n zik. Tuǧǧya n zik, amek sseḥluyen, amek sseḥluyen. Ṣubb-d, rnu, voilà. Alors, ttennḍen i medden, ttennḍen i uqcic, i win ihelken, ttennḍen-as lmelḥ. Akka. Sebɛa iberdan. Sebɛa iberdan. Yiwen, sin, tlata, arba, sebɛa, ara si lǧiha-nni, sebɛa iberdan. Necfa-yas-d a Dda Remḍan, neɣ necfa-yas-d. Aṭas i ɣ-nennḍen d lmelḥ. Sidi nwa d ccfa, wa n ddwa, lhemm iffeɣ ɣer berra, s lfeḍl n Rebbi, d bab lqedra. Rnu la page suivante. Voilà, et puis c'est très très riche, hein. Ad wen-d-ɣreɣ kan cwiṭ, axaṭer nnḍeɣ-ak lmelḥ s uyeffus, ɛin ttu ad tbeddel afus, yeḥḍer Rebbi d nnbi d at Ɛrus. Ḍeggreɣ lmelḥ s amraḥ, ma d iṭṭes ad innecraḥ, s lfeḍl-ik a Rebbi d ṣṣellaḥ. Nnḍeɣ-ak lmelḥ f tlata, cciṭan ur ittwaffa, igaleb ɣef ccafa. Ḍeggreɣ lmelḥ s aman, mi ad iṭṭes di laman, ad yeɛmu Rebbi ḍḍlam, ad ikkes lebla yellan. Alors après, amazal, oui. Lmelḥ umellaḥa i d-ikkan seg ṣṣaḥa, i d-iwwin sebɛa ileɣman n ṣṣḥaba, nnḍeɣ-kem imi d ddwa, kkes-as tixac u lebda. Alors après, il y a un truc qui revient tout le temps, la phrase suivante, la page suivante. Voilà, voilà, c'est ça qui revient tout le temps. C'est, mais tzemreḍ ad tessiwleḍ cwiṭ? Non. Ah ouais. Je le connais par cœur. Alors, wagi, il revient tout le temps, hein. Lebda n teblisin, lɛin n taṭṭucin, aneɣyul n tezyiwin. Ayen heddren yilsawen, ayen ttaqarent wallen, ma tella ɛentu tekkes, ma yella lebla yekkes, ma yella lehlak yekkes. Ayen tuttaɣ abrid-is, tiṭ ad teddu d bab-is, mmi ad yili di leɛqel-is. S uḥnin-ik ay ajebbar, ixelqen llil wenhar, ixelq zzit deg udekkar, semmeḥ-iyi, ixelq zzit deg usɣar, ixelq tizit di ddekkar, ixelq aggur di lejhar, ṣṣeḥḥa n mmat n lejbar, s lfeḍl-ik a Nnbi Lmuxtar. Extraordinaire. Extraordinaire. Les exorcistes dagi n Fransa, ils pourraient prendre des leçons. D agerruj. Dɣa, ma kan nettwali, a Dda Remḍan, ass-agi, ma nettwali tutla-agi neɣ tunnḍa-agi n llufan, ass-agi tbeddel ddunit. Ass-agi, lukan ur ten-id-tejmiɛeḍ ara keččini dagi, ati iruḥ, ttun-ten. Atan tura ccɣel i ilaq ad nejmeɛ, yeɛni tabrat-agi d-ǧǧan lejdud, ass-agi ad tettruḥu, axaṭer agerruj-agi, ass-agi tura, anwa i itenḍen, anwa mazal itenneḍ lmelḥ, anwa mazal idekkir, ulac. Mi ruḥent temɣarin-nni, agerruj-nni yedda yid-sent, akka. Tidet, tidet. Alors, mačči kan ḥaca lmelḥ i ttennḍen, ad ttnaɛteɣ kan, ur t-id-qqareɣ ara, xaṭer iɛedda lweqt. Ad ttnaɛteɣ les pages suivantes, ad ttnaɛteɣ kan, ma tebɣiḍ ad ttnaɛteɣ isebtar-nni deffir wagi, isebtar i d-itebɛen. Tout de suite après. 61. 60, 61. 60. 60, d'abord 60. Ah, d'accord, voilà, non, semmeḥ-iyi, non, 62. 62, 63, voilà, 62, 63. Ça, c'est 62, hein ? 62, tunnḍa n tergin. Ad walin kan lɣaci, ur d-qqareɣ ara xaṭer ur nesɛi ara lweqt. Tunnḍa n tergin. Exact. Tunnḍa n waman. Ur zmireɣ ara ad tt-nɛeṭṭeḍ. En fait, c'est l'écran. Zemreɣ, je peux réduire l'écran, ouais, comme ça. Ulac aɣilif, ulac aɣilif. Zemreɣ. Tella, tout un vocabulaire i tunnḍa n tergin, tunnḍa n waman, tunnḍa n tgersa deg ilizeq. Hein, le rite du soc porté au rouge. Tunnḍa umagraman, u tunnḍa n qeḍran. Mkul tunnḍa, avec son vocabulaire, son truc, et cetera. Mi tfuk tunnḍa-nni, ad as-d-ɛawden le refrain-nni n zzut, lebla n teblisin, lɛin n taṭṭucin, aneɣyul n tezyiwin, et cetera, et cetera. Voilà, donc, aql-aɣ nwala-d qrib kullec. Illa rniɣ-d kra isefra umi semmaɣ Anecreḥ, isefra n kul ass, isefra n kul ass, fkiɣ-d si bɣiɣ ara. Tebɣiḍ ad d-tawiḍ yiwen seg-sen, isefra n kul ass, ad d-tawiḍ kan isefra n kul ass, ad d-awiɣ yiwen seg-sen, Anecreḥ, ma yehwa-yawen. Yiwen i tḥemmleḍ. Yiwen n urgaz i d-yusan ɣur-neɣ, d aberrani, yehlek, axaṭer yečča 90 tkermusin. Alors, iga yessufeɣ deg yiwen umkan, isem-is Tibajraqin, yerna d netta i yeẓẓun dinna lɛerṣa ukermus. Inna-yas, ḥkiɣ-tt i lɛerṣa yewwan, d lmus i yeḥfan, ḥaca 90 ay ččiɣ. A lkermus n Tbajraqin, ma zwiɣ neɣ qqim, ma uɣaleɣ-d ɣer da nɣ-iyi. A lkermus iẓẓa ufus-iw, ḥeṣleɣ di ṛṛay-iw, kelfeɣ-ak Ccix Waɛli. Ɛeddant fell-as, ɛeddant fell-as. Ah, oui, yesɛedda lḥif. Dɣa asefru-agi ma kan d-iḍ mmektaɣ-d, axaṭer d yiwet temɣart akka dinna n At Xelfun, dɣa mazal tecfa ɣef usefru-agi, tura tewweḍ leɛfu Rebbi, timɣarin mazal cfant fell-as. Mazal cfant fell-as. Temɣart. Temɣart, c'est une bibliothèque qui brûle. D tamkarḍit ay yeɣran. S tidet, s tidet. Atan keččini am akka, walaɣ dagi, neɣ ak isefra-agi, lukan ur ten-id-tejmiɛeḍ ara s idlisen-agi d-yeffɣen, atan isefra-agi ruḥen, abeɛda imeẓyanen-agi ad d-yettnekkaren, axaṭer tura iruḥ lkanun, ruḥent tmucuha, aṭas i iruḥen. Ttawilat ass-agi d idlisen-agi, akked ttawilat-agi n l'internet, neɣ mulac agerruj-agi iruḥ, ur d-ittuɣal ara. D tidet. Ɣef waqila. Ad nuɣal ihi, ad nuɣal ar tbuɣarin. Tanemmirt i Malika Waḥas. Ad tsemḥem tikwal ṣṣut ur d-yeffeɣ akken ilha. Ma tebɣam ad twalim di YouTube, ad tqelbem kan Malika Waḥas. Tanemmirt a Dda Remḍan imi aɣ-tmuddeḍ tagnit-agi, teččiḍ si tbuɣarin-agi. Ma tebɣiḍ a Dda Remḍan, imi turiḍ-d amawal n yinzan iqbayliyen, muqleɣ-d akkagi kra n yinzan kan, ma tebɣiḍ, axaṭer seg isefra ad nuɣal ciṭṭaḥ s inzan, akken ur tettu ara inzan. Di tewriqt tis 13, yella yiwen n yinzi dinna, ad t-id-waliɣ dagi. Iqqar, alors, tawriqt tis 13 dagi, am akka walaɣ dagi. Aṭas n yinzan dagi i d-tewwiḍ, dɣa, yeɛni, d agerruj n teqbaylit aṭas. Ma tebɣiḍ kan ad d-tiniḍ amek i tesqeɛdeḍ inzan-agi deg umawal-agi, yeɛni, ma yella ɣef leḥsab isental, la thématique, neɣ tmuqleḍ tamsalt nniḍen ahat ur nwala ara. Ẓriɣ amek xedmeɣ, axaṭer jerrbeɣ amek xedmen Ifransiyen. Ifransiyen xedmen-d un dictionnaire des proverbes, ddmen awal, ad qellben akk inzan i d-yewwin awal-nni. Ad ddmen awal, di lemtel axxam. Ad tessufɣeḍ akk inzan deg yella wawal-agi axxam. Yettɛawan aṭas lefhama warrac, bac akken ad ẓren amek ad, xaṭer ma txedmeḍ, ma taruḍ lḥaǧa, ma tefkiḍ-d inzi, azal n wayen ara taruḍ ad yali. C'est un plus. Les proverbes, c'est une richesse de la littérature. Ma ad tefkeḍ inzi, yettawi-d azal ameqqran i wayen ara d-tiniḍ, i wayen ara taruḍ. D keččini, kis qelbeɣ, mkul awal, qelbeɣ-d inzan icudden ɣur-s. Segmi yella dagi ɣur-i, meɛna zemreɣ ad d-iniɣ i wid-agi ɣ-d-yessemḥasen belli inzan-agi atnan di internet, di ayamun.com. Isefra-agi atnan di internet. Leqran s tmaziɣt atan di internet. Donc, ur teḥwaǧem ara ad ten-id-taɣem neɣ ad tqelbem anda ad ten-tafem. Lḥemdullah, tura tbeddel ddunit. Tanemmirt-inek, tanemmirt ɣef yisalli-agi. Akkagi, wid ur nruḥ ara ar tmurt, abeɛda aseggas-agi, Am akka d-tenniḍ, zemren ad ten-afen di l'internet. Ad ten-afen di l'internet. Ayagi d ayen yelhan aṭas. Ayagi Ur zmiren ad azzlen akkin akka. Dɣa llan kra n yinzan, ma nwala dagi yiwen anda s-qqaren wat zik, ttif win iɛebban iban, wala win umi xerben iberdan. Ad nwali inzi-agi di tewriqt tis 13, d acu yeɛni n yizen, yeɛni tebrat, le message imezwura, ma t-nɣer akkagi. Ah, di leɛnaya-k, xaṭer aṭas i nezmer ad d-nini ɣef inzan, donc ula ɣer inuda ameslay ɣef inzan. Ad ak-d-fkeɣ inzi ara nfuk ameslay. Yenna-yas, tasusmi tif tamusni. Qqaren daɣen, yenna-yak, ɣur-i tasusmi d ddheb, awal yuɣal d lfeṭṭa. Akka i qqaren imezwura. Illa daɣen wayeḍ, yenna-yas, afus, semḥ-iyi, awal, ma wezzil yefra. Ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad yini kra. Ad yini kra. Awal-agi kan yettusemma, ma ɣezzif ad yini kra. Ma akka d-tenniḍ, yeɛni, di ciṭ n wawal, fran akk tilufa, akka. Ad twaliḍ, yeɛni, tamusni n at zik, ma akka d-nniɣ, tabrat i d-ǧǧan wat zik. Dɣa ass-agi, a Dda Remḍan, ad d-nuɣal ama d awal-nni tenniḍ seg llina mi txedmeḍ tasuqilt n Leqran ar teqbaylit daɣen, yiwen ccɣel i txedmeḍ, yeɛni, nwala tamedyazt, inzan, amek alammi i d-yella ccɣel-agi? Amek alammi s-txemmeḍ? Wagi ttdaxxaleɣ ssaɛa, ssaɛa. Akka akka s tewzel kan, axaṭer ass-agi ad nfaṛes tagnit, mačči kul ass ara d-nettmeyyiz zik. La raison principale, hein, raison essentielle, même avant tout, hein, c'est la langue, bɣiɣ tameslayt-nneɣ ad ikcem Leqran di tmeslayt-nneɣ, ad ikcem, xaṭer ad tuɣal d tamerkantit. Tameslayt tamerkantit, d tameslayt deg llan aṭas, deg teffɣent tektabin. Tis snat, bɣiɣ Iqbayliyen ad ẓren acu yellan di Leqran. Mačči d wiyaḍ ad asen-d-isfehmen acu yellan di Leqran. Ad ẓren s iman-nsen acu yellan deg-s. Akka, axaṭer ass-agi nettwali deg waṭas n tuddar, ad tafeḍ ccix ad sen-yettmeslay tmeslayt ur fhimen ara, yerna ad qqimen ad ssemḥasen deg wayen ur fhimen ara. Arrac di lakul, ad qqimen ad ssemḥasen i temsalt ur fhimen ara, ad ttɛawaden ad ḥefḍen, yerna ur fhimen ara. D tawaɣit. D amxix. D tawaɣit, d tawaɣit. D amxix. Ma nuɣal-d s aḥric-inek, yeɛni, wagi d annar-inek anda tesserwateḍ, yeɛni, d la chimie, d tussna, llan wid i k-yeqqaren ass-agi nezmer ad nesselmed, yeɛni, takrura, la chimie s teqbaylit, llan wid i k-yeqqaren ahat iwɛer lḥal, ilaq ad d-tafeḍ tapidagujit, ilaq ad d-tafeḍ curriculum. Limer ass-agi, akka ad nxayel kan, a Mass Waḥes, ad k-d-siwlen di tesdawit, ad k-inin ad d-taseḍ ad teslemdeḍ la chimie, takrura s teqbaylit. D acu ara sen-tiniḍ? Dagi sahel, axaṭer ilaq kan ad tessuqleḍ tiktabin illan n tekrura di teglizit, di tefransist, di tṭelyanit, di talmanit, dɣa d ayen isehlen. D ayen isehlen maḍi. Meɛna tameslayt-nneɣ, tameslayt-nneɣ teswa kulci. Akkagi, akkagi. Am akka, xaṭer nwala ussan-agi iɛeddan, yella yiwen ixdem-d tasuqilt dɣa, la chimie ar, la physique, semḥ-iyi, la physique ar teqbaylit, ussan-agi iɛeddan, am akken daɣen di les maths acḥal ayagi, ayagi d ayen ara d-yernan, am akka d-nniɣ, tameslayt ad tuɣal d tamerkantit. Ḥmed At Ɛli, waqila At Ɛli. Agwaṛ, a gma, d melmi ara nesɛu les moyens bac i wakken taqbaylit ad tekcem s annar. Xaṭer asuqel-agi, nniɣ-ak ad tessuqleḍ, meɛna win ad d-isuqlen ilaq ad txellṣeḍ. Win ad d-isuffɣen taktabt ilaq ad txellṣeḍ. Murek, atan nesɛa le haut commissaire à l'amazighité, commissaire à l'amazighité. Imi ufiɣ isefra-agi n at zik, rriɣ i internet, ad ffɣen d taktabt, axaṭer taktabt, mačči d isefra n at zik, plutôt le dictionnaire des proverbes-agi. Imi ufiɣ ad d-iffeɣ akka, ad d-iffeɣ d taktabt, axaṭer la dernière édition, tagi, elle fait, dernière édition, elle fait 800 pages. Tagi, Rniɣ deg-s acḥal i d-rniɣ. Wagi txedmeḍ tuzrigin n Zeryab. Wagi txedmeḍ tuzrigin n Ɛeccab, wayeḍ tuzrigin n Zeryab. Kul ttawiɣ-d wiyaḍ-nni, axaṭer ttawiɣ-d aussi des expressions. 825, akka. Tura qrib 900. Qrib 900. Imir ufiɣ ad d-iffeɣ, meɛna ur yesɛi ara idrimen bakken ad d-issufeɣ. Ur yesɛi ara idrimen akken ad d-issufeɣ. Ihi, kulci tura d tasertit. Kulci icudd ar tsertit. Tamam, kulci icudd ar tsertit. Ma yella udabu ɣur-neɣ, taqbaylit ad tennerni. Ma ulac adabu ɣur-neɣ, ilaq ad nerǧu ad d-yaweḍ lweqt-is. Dɣa ɣef temsalt-agi, a Dda Remḍan, ad twaliḍ keččini mi d-tekkreḍ zik di tmurt akked wass-agi, amek tbeddel tmurt n Leqbayel, amek tbeddel Tizi Hibel, At Dwala, yakk tamurt n Leqbayel akked wass-agi, ixxamen-nni n zik ɣellin, lkanun iruḥ, timucuha ruḥent, isefra ruḥen. Amek tettwaliḍ ɣef leḥsab-inek, amek ara nizmir ad nidir taqbaylit-nneɣ zdat iwaɣezniwen-agi akk i ɣ-d-izzin, ama si ccerq, ama si lɣerb? Yeɛni, kečč aql-ak d amusnaw, neḥwaǧ kra n tmussni ɣef leḥsab-inek, d acu i ilaq ad t-nexdem? Kečč atan tenǧeṛ-d abrid, tewwiḍ-d isefra n zik, inzan, txedmeḍ tasuqilt n Leqran ɣer teqbaylit, aṭas n tɣawsiwin. Sya ar zdat, ɣef leḥsab n tmuɣli-inek, d acu nezmer ad t-nexdem i wakken taqbaylit-agi, tameslayt-agi ur tettruḥu ara? Wala, nniɣ-ak-t-id. Nniɣ-ak-t-id, tura i k-t-id-nniɣ. C'est-à-dire, ma gina sur le plan scientifique, technique, axaṭer ass-agi, asnulfu imusnawen, tatiknulujit, d acu nezmer ad t-nexdem, yeɛni deg unnar, deg usnulfu, di lxedma. Qqareɣ ur tezmireḍ ad txedmeḍ acemma ur tesɛiḍ ara les moyens. Ur tesɛiḍ ara les moyens, ur txeddmeḍ acemma. Donc, il faut une politique. Voilà, dagi ad d-iniɣ, ma yehwa-yak ad neḥbes dagi, ad nfukk dagi. Tasertit, ilaq ad yili lebɣi n tsertit i wakken i tettwaxdem. Akked daɣen idrimen, daɣen neḥwaǧ imusnawen, am akka, kečč ad txedmeḍ tasuqilt, la chimie, neɣ takura ɣer teqbaylit, yiwen ixeddem les maths, ad ixdem tasuqilt, yeɛni imusnawen daɣen, axaṭer ass-agi daɣen taqbaylit-agi mačči d awal kan, ilaq d lxedma. Atan keččini txedmeḍ-d akka, llan wiyaḍ aṭas i d-ixedmen, dagi neḥwaǧ, axaṭer ass-agi akini ad nesɣer taqbaylit di lakul, ma ulac idlisen, ma ulac ttawilat, wigad ixeddmen ur d-snulfan ara. S wacu ara nexdem? Ulamek, ad neqqim kan din, axaṭer ass-agi s tidet llan wuguren, am akka d-nniɣ ulac idrimen, ulac tasertit, lameɛna daɣen wid teɛna temsalt, ilaq ad gren iman-nsen s annar. Qqareɣ-d kullec icudd ar tsertit. Tanemmirt a Dda Remḍan. Dɣa di Fransa, keččini teslemdeḍ tamaziɣt, ad s-tini gma-tneɣ Lmehdi, ad d-isneɛt yiwet n tteswira, dinna Dda Remḍan akked inelmaden-ines dinna di Fransa, ayagi daɣen d yiwen n leqdic nniḍen, yeɛnan aselmed n tmaziɣt. Gma-tneɣ Lmehdi. Atan dagi. Ah, oui. Akkagi, akkagi, ha? Dɣa ttwaliɣ dagi, a Dda Remḍan, dagi isekkilen n tlatinit akked tifinaɣ, akka, di sin i teslemdeḍ. Ah, nekkini qqareɣ. Arrac-agi ḥemmlen tifinaɣ. Ḥemmlen tifinaɣ. Ḥemmlen tifinaɣ. Dɣa wagi yeqqar-iyi-d, c'est dans nos gènes, c'est dans nos gènes. Yerna bɣiɣ ad asen-iniɣ i wid i ɣ-d-isellan, i d-ittmuqulen, ɣur-wat ad tɣilem yewɛer tira n tifinaɣ. Nefs n nnhar ad tissineḍ tira n tifinaɣ. Dqiqat ad tissineḍ. Yeshel maḍi, maḍi. Sinna ad ten-tḥemmleḍ axaṭer zzin-nnes weḥd-s. Ad nettwali dagi llan warrac akked imawlan-nsen, neɣ d arrac kan i yeqqaren? Imawlan-nsen, oui. Ula d imawlan qqaren, imeqqranen, imeẓyanen. Imawlan ttabaɛen ula d nitni lkul, oui. D acu n ttawilat n tpidagujit i tessexdameḍ, idlisen, ma llan kra idlisen i tesseqdaceḍ, neɣ akkagi wigad i ɣ-d-ittwalin, ma yella ad nadin ula d nitni ad slemden taqbaylit i warraw-nsen, d acu n kra n ttawilat i tesseqdaceḍ, axaṭer ass-agi, abeɛda wid yettidiren di tmura tiberraniyin, bɣan ad slemden taqbaylit i warraw-nsen, lameɛna ak-inin ur nufi ara idlisen, ur nufi ara s wacu ara ten-nesɣer. D acu d tikti ara d-tmuddeḍ ɣef leḥsab n wayen i txedmeḍ keččini? Sseqdaceɣ aṭas l'audiovisuel. Sɛeddayeɣ-d Ayt Mangellat, ad t-id-yedker Rebbi s lxir, akked icennayen nniḍen i yettcennun ayen ilhan. Nettaṭṭaf acu d-qqaren, nettaru-t, nessefham-it. D wagi, c'est une méthode agréable, yetteɛǧaben wigad iqqaren. Twalaḍ udmawen-agi-nsen n warrac-agi? Ferḥen akk, ha? D ayen yessefraḥen, d ayen yessefraḥen. Axaṭer am akka d-tenniḍ, taqbaylit ass-agi ilaq ad tt-neẓẓu deg imecṭaḥ-agi d-yettnekkaren, axaṭer d nitni d azekka n tmurt, akka, nitni d asirem. Tanemmirt s waṭas, a Dda Remḍan. Qqim di lehna, qqim di lehna, a gma Ɛli. Akin ihi, atan nessaram wid i d-iwalan akka tadwilt-agi n wass-agi sfaydin-d aṭas, slemden-d aṭas. Ad d-ɛawdeɣ ad d-sekneɣ idlisen-agi n Dda Remḍan At Menṣur Waḥas, Amawal n yinzan n teqbaylit, atan d yiwen n wedlis i d-ixdem. Isefra n at zik, tzemrem daɣen ad t-tafem, yella di Lezzayer, ad t-tafem dinna di win di Lezzayer. Daɣen Tiɣri, d isefra n Leqbayel n zik, am akken daɣen i d-yexdem tasuqilt Leqran ar teqbaylit, Dda Remḍan Waḥas. Akin, tanemmirt aṭas a Dda Remḍan, ass-agi teslam-d i tedwilt i d-yewwin ɣef tebrat imezwura-nneɣ, neɣ le message de nos ancêtres, yakk d Dda Remḍan At Menṣur Waḥas, am akken d-nniɣ di tazwara, netta d amusnaw deg uḥric la chimie n takrura, la science, tussna, am akken i daɣen netta d amyaru, atan imudd-d afud meqqren i teqbaylit, imi a Dda Remḍan, ɣef akka ttwaliɣ, tḍefreḍ abrid n Jean Ɛemruc, Dda Lmulud, ama d Mulud Ferɛun, d Mɛemmri, yakk Ṭawes Ɛemruc, ayagi d ayen i ɣ-issefraḥen, s lferḥ d ameqqran i k-id-nemlal. Nessaram ad d-nuɣal ɣur-k i tedwilin i d-iteddun. Ma asteqsi kan aneggaru, ma ulac uɣilif, ma yella kra umaynut neɣ kra tettheggiḍ sya d asawen, akken ad nẓer. Di teqbaylit, rennuɣ i wayen illan. Rennuɣ i wayen illan. Ur ttqellibeɣ ara ad qelbeɣ. Rennuɣ i wayen illan. Ihi akka, nessaram timerna-agi i wayen illan d ayen ara naf ar zdat akken ad t-nɣer. Tanemmirt-inek, ar tufat, wid i d-ittwalin tadwilt-agi, neǧǧa-ken di talwit, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt. Ad ken-iḥrez Rebbi, ad ken-iḥrez Rebbi. Tanemmirt. Akka ass-agi ad nebdu tasgilt-agi n wass-agi. Ameslay n wass-agi ad d-yawi ɣef tebrat imezwura-nneɣ, neɣ message de nos ancêtres, neɣ izen, tabrat. Awal ad d-yili akked gma-tneɣ Remḍan At Menṣur Waḥas di tazwara. Azul fell-ak a Dda Remḍan. Azul a gma, azul, taslama-k. Ad k-nini tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ aneɛruḍ-agi-nneɣ i wakken ad tekkiḍ di tedwilt-agi n taddart-nneɣ point TV. Wagi d iseɣ ameqqran imi xas ulamma aṭas iseggasen, aql-ak tura azal n 83 iseggasen di leɛmer-ik, mazal ad tqeddceḍ ɣef tmaziɣt, ɣef wayen i ɣ-yeɛnan. Ayagi d ayen ara ɣ-d-imudden lǧehd ameqqran i wakken ad nexdem, ad neḍfer abrid-inek. Gma-tneɣ Remḍan At Menṣur Waḥas, i ilulen deg useggas n 1937 di Tizi Hibel, deg At Dwala. Netta d amusnaw, docteur en sciences, yelha-d s weḥric la chimie neɣ takrura s tmaziɣt. Yesselmed aṭas la chimie di tesdawit n Lezzayer. Am akken yella daɣen iqdec deg uḥric n tussna, yeɛni la recherche scientifique di Lezzayer, syin akkin ula di Fransa, di Paris, iqdec daɣen deg uḥric-agi, la science. Ad s umata kan kra n yidlisen i yura, gar-asen La chimie générale i d-yessufeɣ di la SNED deg useggas n 1974, syin akkin Exercices et problèmes de chimie i d-yeffɣen deg useggas n 68 di Fransa yakk d l'OPU di Lezzayer. Am akken yura aṭas iḍrisen d idlisen nniḍen yeɛnan tussna, la chimie d la science. Syin akkin, ur yeǧǧi ara aḥric n tmaziɣt neɣ n teqbaylit, imi aṭas n yidlisen i d-yessufeɣ, gar-asen Tiɣri, yiwen umud isefra i d-yessufeɣ deg useggas n 1996, wagi d Tiɣri, am akken daɣen i d-yessufeɣ-d Isefra n at zik deg useggas n 1998, iɛawed-as-d deg useggas n 2010, yeɛni l'édition tis snat, yessufeɣ-d daɣen Amawal n yinzan n teqbaylit i d-yessufeɣ l'édition Ɛeccab, iɛawed-as daɣen ar tuzrigin Zeryab. Am akken daɣen ixdem tasuqilt n Leqran ɣer teqbaylit. Syin akkin, am akka daɣen ad d-ittheggi aṭas isaragen, dɣa di l'édition Zeryab useggas 2016, yessufeɣ-d daɣen dinna timliliyin neɣ isaragen yeɛnan tamaziɣt deg uḥric-agi. Ihi am akka nettwali, ayen ixdem Dda Remḍan, yeɛni d yiwen n ccɣel ameqqran, s yiseɣ d ameqqran, d ccɣel amerkanti, ama i tussna, i la science, yakk d tmaziɣt, akked teqbaylit. Ihi akken-nni a Dda Remḍan, tanemmirt ɣef wayen akka yakk i txedmeḍ. Ma yella wayen nettu, smekti-aneɣ-d. Azul fell-ak. Cekreɣ-k ɣef wayen akk ayagi d-tenniḍ. Ur yelli wacu ad d-rnuɣ. Atan tesneɛteḍ tiktabin-iw, d ayen ur d-rniɣ sennig waya. Tenniḍ-iyi-d, s lferḥ i d-usiɣ ɣer dagi, tajmilt i kunwi i yi-d-issawlen. Tanemmirt a Dda Remḍan. Ihi, ma tebɣiḍ asteqsi amezwaru, am akka keččini d amusnaw deg uḥric-agi, la chimie neɣ n takrura s tmaziɣt, n tussna, asteqsi, amek alammi d-tufiḍ iman-ik deg uḥric-agi n tsekla, inzan d isefra? Axaṭer nwulef leɛwayed, ma nwali Mɛemmri neɣ Firɛun, d irgazen i d-ilhan s tsekla, mačči aṭas n wid iqeddcen di tussna, di la science, i d-ilhan s yidles-agi n teqbaylit. Ur d-qqar ara mačči aṭas, llan wid ixedmen les maths daɣen, aṭas imusnawen, lameɛna nwulef nettaf-d wid ixedmen tussna di la science kan i d-lhan. Amek armi i d-tufiḍ iman-ik deg unnar-agi n tsekla n teqbaylit? Llant kra n tɣawsiwin ur yezmir ara umdan ad tent-id-yessefhem, axaṭer urant deg unyir, c'est dans les gènes, c'est dans les gènes. Ad ak-d-fkeɣ amedya, Jean Amrouche. Jean Amrouche i yellan am keččini, d aneɣmas, d un journaliste de qualité, de grande qualité. Steqsan-t yiwwas, nnan-as, tettaruḍ keččini s tefransist, tiktabin, ini-as s tidet ttaruɣ s tefransist, meɛna imeṭṭawen-iw zgan s teqbaylit. Je ne sais pleurer qu'en kabyle. La keččini, ma tili lḥaǧa daxel n wul-ik, ur tezmireḍ ara ad tt-tekkseḍ. Nekk xas sseɣraɣ takrura, tinna tessefkay aɣrum, meɛna ṛṛuḥ-iw yezga icudd ar tmaziɣt, ar teqbaylit, mazal-it ar ass-a icudd ɣur-s. Kul ass, yal ass zgiɣ-d, abeɛda tura avec les réseaux sociaux, yal ass zgiɣ ttakeɣ-d ṛṛay-iw, ttmuquleɣ acu i iḍerrun, ttɛawaneɣ wid iḥwaǧen lemɛawna, ḥeffḍeɣ-d ar ilemẓiyen-agi iẓewren aṭas. Lḥaṣul, Ala lxir ay ttwaliɣ ɣer zdat. Tanemmirt a Dda Remḍan, d awal s uzal-is, imi akka ma d-tiniḍ ayen d-yenna Dda Ɛemruc, ala Jean Ɛemruc, ala s teqbaylit kan i nezmer ad nessken iḥulfan-nneɣ, urfan-nneɣ, imeṭṭi-nneɣ, dɣa ulamek nettu, axaṭer uqbel ad teɣreḍ la chimie, d taqbaylit i teɣriḍ deg uxxam, ittusemma truḥeḍ si teqbaylit ɣer la chimie, tɛawdeḍ tuɣaleḍ-d armi d aẓar, ittusemma ur k-teffiɣ ara, akka. Dɣa amek d-llant tegnatin deg i d-tjemɛeḍ isefra-agi n at zik? Imi am akka nettwali, abrid-agi tḍefreḍ, d abrid i ḍefren imezwura, Jean Ɛemruc, Ṭawes Ɛemruc, Ferɛun d Mɛemmri d wiyaḍ, yeɛni d abrid s uzal-is, imi tajmilt tameqqrant i wayen akka txedmeḍ, axaṭer tḍefreḍ abrid imezwura. Amek i d-tella tagnit deg i d-leqḍeḍ neɣ i d-tjemɛeḍ akk isefra-agi? Ad ak-d-iniɣ d lḥaǧa yessewhamen. Nekni s Leqbayel ur neẓri ara acḥal ɣlayet wayen yellan ɣur-neɣ, ama deg isefra, ama di tmucuha, ama deg yinzan. Ur asen-nfaq ara, nekk asmi lliɣ d amecṭuḥ, zgiɣ tedduɣ d temɣart n jidda, nettat dɣa i d-iffɣen di lewṣifa-nni d-tesneɛteḍ zgelli, zgiɣ tedduɣ, zgiɣ tedduɣ yid-s axaṭer tettruḥu tettẓuru-d iderwicen, tettruḥu ar ssadart, u deg ubrid temmal-iyi ṣṣwab. Daymen teqqar isefra, tḥekku-yi-d akk timucuha. Iwa, d ayenni yif akk ayen ɣriɣ di tesdawit. Ayen ɣriɣ ar temɣart-agi, yif akk ayen ɣriɣ di tesdawit. Yeqqim ar ass-a, ata deg wul-iw, isefra-agi n at zik, i d-iffɣen dagi, ad nemmeslay fell-asen mbeɛd, meɛna nekkini ssneɣ-ten irkul. Axaṭer kecmen deg uqerruy-iw. Ad d-iniḍ kan asefru amenzu, ad fkeɣ, ad d-iniɣ afir, le premier vers. Ad fkeɣ afir amenzu, dɣa asefru-nni akk ad d-yas akken yella. Axaṭer kecmen deg-i, kecmen deg wul-iw. Voilà. Alors, amek i faqeɣ s ugerruj-agi i nesɛa? Asmi ɣriɣ imusnawen iberraniyen, umbeɛd iqbayliyen. Amusnaw aberrani amezwaru d le général Hanotaux. Aṭas i t-issnen. Général Hanotaux, d wagi, teffɣent-d kra n tektabin-is. Le général Hanotaux yura tiktabin ɣef tmurt n Leqbayel, axaṭer netta icrek deg unekcum urumi ar tmurt Iqbayliyen, issedhecen-t Leqbayel. Yiwwas yenna-yas, je connais, ad t-id-iniɣ s teqbaylit, yenna-yas ssneɣ Iqbayliyen isefrayen ass kamel, ur d-ttɛawaden usefru, ur ḥebbsen. Sans répéter, sans arrêter. Ass kamel, wagi yessewhem-it. Dɣa, c'est en 1867, hein. C'est il y a très longtemps. Eh ben, yura yiwet n tektabt isefra, tesɛa azal, ulamma ur d-yewwi ara isefra-agi ad ak-d-ɣreɣ mbeɛd, xaṭer netta, ihwa-yak, ur imeslay ara akked tlawin. Ttmeslay kan d irgazen. Donc, d isefra i s-d-fkan irgazen. Ur d-qqareɣ ara xuṣṣen, meɛna ur swan ara am isefra n tlawin. Ad teẓreḍ isefra n tlawin, c'est des trésors, hein. Deffir wagi, deffir isem-is, Hanotaux-agi, anwa i d-innan, anwa i d-imuqlen, i d-innan belli taqbaylit, isefra n teqbaylit sɛan lmeɛna tameqqrant, d Jean Amrouche. Jean Amrouche, atta tektabt tamenzut i d-yessufeɣ. Ẓriɣ ma l'image est lisible, twalaḍ, teffeɣ-d di Tunes. Teffeɣ-d di Tunes en 1900, 39. 1939, hein. Qrib d tizzyiwin-iw, d tizzya-w. Asmi tesɛiḍ 2 iseggasen di leɛmer-ik, a Dda Remḍan. Akka. Ffɣeɣ-d di Tunes. Alors, ma tettwaliḍ acu d-yenna, rriɣ-t dagi, rriɣ-t dagi, ad ɣreɣ kan cwiṭ seg-s, hein? Akka, oui. Yenna-yas, la poésie kabyle est un don héréditaire. Le poète voit au fond des âmes obscures, élucide ce qui les angoisse et le restitue sous la forme parfaite de poèmes. Nos chants, xaṭer isemma-yasen nos chants, hein, xaṭer tettɣenni-ten weltma-s. Akka. Nos chants sont une réussite exceptionnelle. En eux s'accomplit la fusion de la nature et de l'art. Je signalerai seulement leur merveilleuse pureté de ligne, leur souplesse et l'équilibre des proportions. C'est tout à fait vrai. Leur puissance d'évocation et pour tout dire, en pesant le mot dans toute sa force, leur charme. Imeslayen, azal-nsen d ameqqran. D argaz lɛali, yeẓran d acu d-iqqar. Sinna tuɣal tmedyazt ad teffeɣ cwiṭ cwiṭ. Win ixedmen lxedma igerrzen maḍi, d Bulifa. Bulifa, akka. Bulifa. Dɣa yiwet n tektabt-agi tewwi-d isefra n Bulifa, tessufeɣ-itt-id Taseɛdit Yasin. Taseɛdit Yasin, akka. Dɣa Bulifa yemlal netta d Si Muḥ Umḥend, yemlal netta d Si Muḥ Umḥend, yefka-d isefra n Si Muḥ Umḥend n ṣṣeḥ. Alors, juste un petit détail, dagi, ɣef wayen yeɛnan Mulud, ɣef wayen yeɛnan Jean Amrouche. Taktabt-agi d-issufeɣ di Tunes, tagi i d-ttnaɛteɣ agi. Akka. J'ouvre une parenthèse pour dire, d Ṭawes i yi-fkan taktabt-agi. D Ṭawes i me l'a dédicacée d'ailleurs. Ma tebɣam ad twalim tira n Ṭawes meskint, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Elle me l'a dédicacée. Ah, c'est un trésor, ouais. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. D Ṭawes i yi-tt-id-yefkan, voilà, xaṭer tḥemmel aṭas i tmaziɣt. D agerruj, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ah oui. Asmi d-truḥ en 69. Ouais. Donc, nniɣ-ak, Jean Amrouche yexdem yiwet n lḥaǧa yesɛan azal, acu yessers dagi, une dédicace. Il a dédicacé son livre. Yessers aux poèmes clairs chantants, hommes et femmes de Kabylie, afin que si leurs noms sont tombés dans l'oubli, leurs œuvres restent dans la mémoire des hommes. Awal-agi yesɛa lmeɛna tameqqrant. Alors, iɣaḍ-iyi lḥal aṭas, axaṭer mi d-iffeɣ la deuxième édition, Kabylie. Ttun la dédicace-agi. Ur tt-id-rrin ara. Ur tt-id-rrin ara. Yerna yeffeɣ-d ar l'Harmattan, l'Harmattan, donc l'Harmattan jerrbeɣ-t. Ur yettak ara azal i tektabin, muqel amek yerra isefra à la fin de la page, la moitié de la page, elle est blanche, et cetera. Vraiment, wagi d lḥaǧa i bɣiɣ ad d-iniɣ. Wi t-id-yessufɣen wagi? Wagi i d-yessufɣen Taseɛdit Yasin. Taseɛdit Yasin, akka. Taseɛdit Yasin i d-yessufɣen. Akka. Yella daɣen yiwen n urgaz i ixedmen lxedma igerrzen, d Buɛlam Rabia. Buɛlam Rabia, akka. Ah, Buɛlam Rabia yexdem vraiment. Netta deg At Ziki. At Ziki, oui. Isemma-yas Recueil de poésie kabyle des At Ziki. Excellent. Axaṭer ixdem-it bilingue. Meɛna yessufeɣ-it-id ar l'Harmattan. Dɣa taktabt-nni, ahan tettruḥ d iceqfan, l'Harmattan, d yir lxedma. Meɛna isefra-ines gerrzen maḍi. Yusef Nasib, Yusef Nasib yessufeɣ-d les poésies mystiques kabyles. Donc, ayen d-kkren lexwan. Ad kkreɣ lexwan, akka. Ad kkreɣ lexwan, d tagi daɣen. U Taseɛdit Yasin tessufeɣ-d daɣen yiwet n tektabt yeɛnan tayri. Poème, tayri, tayri di tmurt n Leqbayel. Tagi, aqila d tagi, tagi. Tagi. Voilà, Izri uḍɛuc, donc, tagi daɣen tgerrez. Tagi tgerrez maḍi. Donc, mais voilà, yella daɣen Malik Wari. Malik Wari, akka. Malik, netta i d Kabylie, lǧiha-nni n Sidi Ɛic, waqila. Igerrez wayen ixdem ula d netta. Meɛna, irkul, tiktabin-agi irkulli, mačči aṭas isefra i yellan, win i d-yessufɣen aṭas isefra, Mɛemmri, les poèmes de Si Muḥend, à peu près 250. Mais aṭas isefra i yettruḥun, ttruḥun, ttruḥun. Ce qui fait que j'ai voulu rassembler le maximum, akken ad qqimen azekka, ur ttmettaten ara. Donc, tesneɛteḍ l'édition tamenzut. Akka, tamenzut, voilà. Akka. Seg wakken jerrbeɣ l'Harmattan, asmi d-ssufɣeɣ Tiɣri, taktabt-inu, Tiɣri, Tiɣri, teẓriḍ, qbel ad d-ssufɣeɣ isefra-agi n at zik, atan winna. Tiɣri. Eh ben, d nekkni i ixedmen, tameṭṭut-iw akked nekk, i ixedmen la composition du livre, akken ad d-teffeɣ mliḥ, akken ad d-teffeɣ, twalaḍ akken ad d-teffeɣ, ad d-yeffeɣ igerrez. Xaṭer l'Harmattan, netta, ur yettak ara azal i tektabin. Yerna d kečč ara ixellṣen l'impression. Armi yenna-k, il a fait un tirage de 300 exemplaires, yenna-k ad yi-taɣeḍ 30 exemplaires, 10%. Donc, nekk i ixellṣen l'impression, nekk i ixellṣen l'impression du livre. Donc, nniɣ-as ihi sya d asawen, ad ten-id-ssufɣeɣ s yidrimen-iw. Xas xesreɣ, xas xesreɣ, ad xedmeɣ lḥaǧa igerrzen. Semḥ-iyi kan a Dda Remḍan. I wagi d kečč i t-id-yessufɣen à compte d'auteur? À compte d'auteur, ça, akka. À compte d'auteur, sya d asawen à compte d'auteur. Alors, tameṭṭut-iw tefka-as azal meqqer. I wagi, ad tafeḍ en filigrane, deffir mkul, s tifinaɣ akked chaque page est en filigrane, un texte qui rappelle la Kabylie. Tameṭṭut-iw i t-ixedmen. Tɛawen-iyi aṭas tmeṭṭut-iw, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant. Donc, j'ai voulu faire vraiment quelque chose de qualité. Rniɣ-d lḥaǧa, rniɣ-d lḥaǧa nniḍen, imi ad nettmeslay ɣef laṣel, rriɣ-as tifinaɣ. Tifinaɣ, akka, voilà. Rriɣ-as tifinaɣ, ma tzemreḍ ad yi-d-tesneɛteḍ akka. Sneɛt-d akka, la page ad d-walin medden. Voilà, xaṭer bɣiɣ ad qqaren, lemmer, swexxer-it, neɣ swexxer-it cwiṭ. Rnu cwiṭ, voilà. Imir ad tqarneḍ tira n tifinaɣ, lǧiha yeffus. Di page-agi tesneɛteḍ keččini. Ma tesneɛteḍ ɣer une page, ulac wakken. Ad tqarneḍ, ad twaliḍ dagi, ad twaliḍ l'image. Ad tqarneḍ tira tifinaɣ yakk tira talatinit, ay lferq gar-asen meqqer. Meqqer, aṭas. Lferq gar-asen meqqer. Tira tifinaɣ, on dirait un tapis. Akka. Tezyen aṭas. Tezyen mačči cwiṭ. Bɣiɣ ad d-iniɣ dagi belli nekni, agerruj-agi i f nella, ur nfaq ara fell-as. Tira-nneɣ, tira tifinaɣ, nettat d agerruj. Axaṭer timura am Marikan, am Fransa, am Lalman, et cetera, wwin-d isekkilen, mačči deg yiman-nsen. Wwin-ten-id seg wanda nniḍen. Même Aɛraben, tira n Waɛraben, wwin-tt-id seg wanda nniḍen. Wamma nekni, lejdud-nneɣ ufan-d tira. Deg mi qqaren, llan wid iqqaren tifin-nneɣ, notre découverte. Tifin-nneɣ. Tifin-nneɣ, notre découverte. Ihi tifinaɣ tesɛa azal aṭas. Lɣaci n wak qqaren, wi tifinaɣ, ur tt-nessin ara, ur telḥa ara mliḥ, et cetera. Tura, avec les moyens qu'on a, il n'y a aucun problème. Ad tɛeddiḍ si ta ar ta, si ta ar ta. Segmi nekkini tesseqdaceḍ i snat. Nekk qqareɣ-asen i lɣaci, sqedcet i snat. Axaṭer talatinit, Tesqerb-aɣ-d ar tmura-agi i ɣ-d-izzin. Tifinaɣ d laṣel-nneɣ. Ad nzux yis. Zemreɣ ad iniɣ i Umarikani, ifeɣ-k nekkini. Ifeɣ-k nekkini, nesɛa-t, nekk snulfan, lejdud-iw snulfan-d tira. Lejdud-ik ur snulfan ara tira. Voilà un exemple, entre autres, qui mérite d'être médité. Dɣa tira-agi tifinaɣ a Dda Remḍan, ad tt-naf abeɛda s Imucaɣ, s Itergiyen, ar ass-agi d nitni mazal jemɛen-tt deg Imaziɣen, akka? Mazal-itt d tamuddirt. Mazal-itt Itergiyen, akka. Mazal, elle est toujours vivante. C'était toujours vivante. Donc, isefra-agi n zik, wallah ma cfiɣ d tirage i xedmeɣ, mais ceggɛeɣ 400 exemplaires i yiwen iznuzun tiktabin di Lezzayer. Ça fait acḥal, 10 iseggasen aya. Ur ẓriɣ ara ma izenz-it, ur t-izenz ara. En tout cas, ma joie, c'est que ils sont arrivés à la Jafi. Atan wwḍent-d ula Marikan a Dda Remḍan. Akka. Ad nḥemmed Rebbi, ad nḥemmed, ad necker Rebbi. Dɣa a Dda Remḍan, tenniḍ-d tjemɛeḍ-d azal n 430 isefra. Di deuxième édition. Tis snat. Ih, ma yella, ma ulac uɣilif, ad ɣ-d-tiniḍ amek i d-yella ulqaḍ-agi isefra. Ma yella d keččini i ten-id-iwwin ar temɣart n jida-k, ad fell-as yeɛfu Rebbi, neɣ yella wi tceggɛeḍ, axaṭer nit d ccɣel meqqren, abeɛda keččini imiren telliḍ tesɣarayeḍ di tesdawit n Lezzayer, ma truḥeḍ si Lezzayer ama d At Dwala, amek i d-tufiḍ lweqt, amek i txedmeḍ, akken ad ten-id-tjemɛeḍ di lawan-nni? Akken i k-d-nniɣ zgelli, kecmen-iyi deg uqerru isefra-agi, kecmen-iyi deg uqerru mi lliɣ d acawrar. Quand j'étais ado. Quand j'étais adolescent. Ihi, tessehel-iyi aṭas, yerna yemma, yelli-s n jida, xaṭer jida, c'est ma mère, ma grand-mère maternelle. Yemma, kif kif am jida, ur teɣri ara, meɛna c'est une bibliothèque vivante. D tamkarḍit tamuddirt. Ihi, kul tikkelt ideg ara ruḥeɣ ɣer yemma, ma yi-d-yenna asefru, ad t-aruɣ. Kul tikkelt, ad t-aruɣ, ad t-aruɣ, ad t-aruɣ. Ad teẓreḍ amek di twacult-iw tleḥḥu akka tmedyazt aṭas, imi yiwet seg yessi isem-is Malika, tecna isefra-agi n at zik, llan ugad i ten-id-yesɛeddayen di Facebook neɣ di isem-is, di YouTube. Neɣ di YouTube, voilà. Dɣa akka sya ar taggara ad nsel i yiwen ucewwiq sɣur Malika Uḥas, dɣa nettsellim fell-as aṭas, yiwen n leqdic zeddigen, yeɛnan tamedyazt. Tura, a Dda Remḍan, ma tzemreḍ, ahat, ad ɣ-d-teɣreḍ yiwen neɣ sin isefra-agi, neɣ ahat, imi tenniḍ tecfiḍ fell-asen, ur cukkeɣ ara ad ten-id-teɣreḍ, ad ten-id-tiniḍ d timenna, imi ad ten-id-iniɣ akka, ad ten-id deg uqerruy-ik, ma yella usefru, yeɛni, ahat i k-iḥuzan aṭas nnig wiyaḍ, tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, dɣa ad nemmeslay fell-as cwiya, akka amek i yettwaxdem usefru-agi, abeɛda imi awal yettawi-d ɣef yizen, yeɛni tabrat, message n lejdud, ad neɛreḍ ad d-nessekfel d acu yellan daxel usefru-agi. Yiwen neɣ sin, win i k-yehwan, axaṭer imi tecfiḍ fell-asen, fiḥel ma teɣriḍ-ten-id deg uqerru-k. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Taktabt-agi, dagi, ɛerḍeɣ ad tt-zzenzeɣ dagi, ma xedmeɣ des conférences, xedmeɣ des conférences dagi, xaṭer sseɣrayeɣ taqbaylit dagi di Fransa. Ma xedmeɣ une conférence, ttɛerḍeɣ ad tt-zzenzeɣ, meɛna lɣaci qqaren-iyi-d, ah, wah, ah, wah, imir ad tt-id-ternuḍ ɣer tefransist. Seg wakken qqaren-iyi-d akka, uɣaleɣ nniɣ-as, allez, la deuxième édition, ad tt-id-rreɣ ɣer tefransist. Meɛna tiririt ɣer tefransist, asuqel, la traduction. Asuqel ɣer tefransist, asuqel usefru, ilaq ad yili d asefru. Donc, il fallait faire de la poésie en français. Donc, j'ai fait un travail de poésie en français. Yerna mačči d ayen isehlen, axaṭer llan kra imeslayen i d-yellan s teqbaylit, kra n yinzan neɣ les expressions, amek ara t-id-terreḍ ɣer trumit, d ayen nniḍen, mačči d ccɣel isehlen. Mačči d ccɣel isehlen. Ihi, dagi rebɛa yeḥricen i yellan, aḥric amenzu, semmaɣ-as tilufa, axaṭer ɣur-neɣ nekkni s Leqbayel. Ad ceɛleɣ llamba. Akka. Ɣur-neɣ tilufa, lḥif, d ayen i nessen si zik. Ihi ad ak-d-ɣreɣ, donc, isefra, yiwen neɣ sin isefra n tilufa, neɣ kter, akken i wen-yehwa. Ṭuqqtent tlufa. Ayen yessewhamen kan, qbel ad t-id-ɣreɣ. Tesɛeddaḍ-d les pages, ma tesɛeddaḍ la page akken igerrez. Akka yelha, akka la page-agi? Mačči, non, la suivante. La suivante, la page suivante. Akka, oui. Akka. Ṣubb cwiṭ. Ṣubb cwiṭ. Sali le texte. Rnu cwiṭ, rnu, rnu. Rnu, rnu, rnu. Rnu, voilà, c'est bon. C'est bon. Voilà, donc, voilà, voilà, voilà. Ay ul d aɣrib ay telliḍ, di tmura medden ad k-ḥeqren. Mi temmteḍ deg wass n lɛid, ad ɣunfun medden ad k-ɣafren. Ay ul iččan ckendid, ṣber imi d nnǧum ferɣen. Twalaḍ la richesse du vocabulaire, c'est condensé. Mkul awal iwezzen. C'est extraordinaire, hein. Alors, la traduction est juste en face. Lmehdi, ad t-id-iṣubb cwiya, asefru-nni, Lmehdi, iṣubb-it-id cwiya, axaṭer tuliḍ. Ṣubb-d cwiya, ṣubb-d cwiya. Akka, eǧǧ-it akkagi. Akka. Ay ul d aɣrib ay telliḍ, akka. Ay ul d aɣrib ay telliḍ, timura medden ad k-ḥeqren. Twalaḍ la richesse, comme c'est extraordinaire. Alors, en français, ô cœur, te voilà exilé. À l'étranger, tu seras méprisé. Le jour de l'Aïd arrivé, les gens répugneront à te complimenter. Ô cœur qui a avalé la centaurée, endure du sort la vacuité. Tu vois, tu fais un effort pour faire de la poésie en français, mais ça ne vaut pas la, ça ne vaut pas. Mačči am akken ma t-id-tiniḍ s teqbaylit, ha? Ah ouais. Akka. Aṭas gar-asen. Yerna awal-agi, a Dda Remḍan, ay ul d aɣrib ay telliḍ, yeɛni mazal-aɣ nettidir deg-s ass-agi. Aql-aɣ d iɣriben i nella. Twalaḍ acḥal iseggasen i iɛeddan fell-as? Mazal-aɣ deg-s asefru-agi. Mazal-aɣ deg-s. Mazal-aɣ deg-s. Di tmura medden ad k-ḥeqren. Tidet. Akken i k-yehwa tili di tmurt n medden, ameɛna ad k-ḥeqren. Ur k-ttaken ara lqima-inek. Srid kan cwiṭ ad nɣer win ad t-id-itebɛen, ad wen-d-fkeɣ. Voilà, voilà. Wagi, rebɛa ifyar kan i yesɛa, il y a seulement quatre vers, hein. Parce que la majorité des poèmes, c'est soit neuf vers, c'est ce qu'on appelle des neuvains, soit six vers, des sizains. Mais tikwal akka, ttilin kan rebɛa, yettenqas akka, il y a un couplet au moins. Wagi, semḥet-d i wagi. Awes a Rebbi zzher nxuṣ, lxir nxeddem messus. Xas ad neṭṭef izem s ufus, ad as-inin d axennus. C'est extraordinaire parce que tout est rime, tout est rythmé. Akka, akka. Iruḥ yiwen lmizan. Yerna dagi, imir ad ak-n-sneɛteɣ acu i d-iffɣen di tektabt-agi. Wagi, xaṭer je l'ai corrigé. Kečč wagi d internet i tufiḍ, tufiḍ di internet. Wagi tceggɛeḍ, internet. Tufiḍ di internet. Xaṭer di tektabt, asmi t-merkeɣ, awes-agi ur t-ssineɣ ara, awal-agi, awes. Awes-agi ur t-ssineɣ ara. Mi selleɣ-as-t i temɣarin di zik. Qqarent awes a Rebbi, awes a Rebbi, awes a Rebbi, mais je savais pas ce que ça voulait dire. Alors, nniɣ-as, amek ad rreɣ awes-agi? Alors, di tektabt-agi, rriɣ awseɛ, awseɛ Rebbi. Meḥsub Rebbi yewseɛ. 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 Mais c'est pas du tout ça. Mačči d lmeɛna-agi. C'est pas du tout ça. Asmi qelbeɣ mliḥ, ufiɣ awes-agi d taqbaylit n zik. D taqbaylit n zik qui veut dire ɛawen, ɛawen a Rebbi, aide. Ɛiwen. Alors, mazal-it deg wayen umi neqqar tawsa. Quand un mariage, quand on apporte des cadeaux, tawsa. Umi qqaren tawsa. Meḥsub une aide au marié, tawsa. Donc, aws, ça veut dire aider. Donc, c'est un mot qu'on retrouve grâce aux poèmes anciens. Voilà, amek isefra n zik, ssekfalen-d Awal n zik. Iqdimen. Awal yesɛan lmeɛna. Dɣa aẓar n wawal-agi, wes, le verbe wes, tawsa. Awes, awes, awes. Ya, ad tafeḍ s tidet d agerruj, s usefru-agi ad tjemɛeḍ imeslayen i ɣ-iruḥen acḥal ayagi. Yerna d aẓidan. Ma ad d-tiniḍ ɛiwen a Rebbi, mačči kif kif. Mačči kif kif. Awes a Rebbi, c'est beau, très très beau. Voilà, donc, Axennus, axennus. Axennus, c'est Ɛmar Kasin, d mmi-s n yilef. Mmi-s n yilef. Aṭas ur t-nessin ara daɣen. Awal aṭas ur t-nessin ara. Iruḥ-aneɣ wawal-agi daɣen, axennus. Qqaren-d ad d-tiniḍ ilef neɣ ad d-tiniḍ aḥelluf, lameɛna axennus-agi, lukan ad testeqsiḍ ass-agi Leqbayel acḥal i t-issnen, ahat yiwen neɣ sin, drus maḍi. Yella, mazal amyag ixnunes, ixnunes. Akka, s tidet, axnunes, axnunes. Tanemmirt. On peut passer à la page suivante. Nernu tis snat-agi. Oui, oui, oui. La 28, hein? 28. Voilà, akkagi. Rnu, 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 rnu. Rnu la page suivante. Ad wen-d-xtireɣ kan wigad wezzilen. Wigi ɣezzifit, gerrez-it maḍi, gerrez-it akk. Rnu cwiṭ, rnu cwiṭ, voilà, c'est bon. Wagi meẓẓi, ad d-isnɛet lḥif n tlawin. Nniɣ-as a tizyiwin-iw, iyyamt ad